Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Longuinhos Guterres husu timoroan hotu atu iha devér morál presta apoiu Sua Eminénsia Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB. Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Longuinhos Guterres hato'o ida-ne'e hafoin partisipa iha misa agradesimentu ba Sua Eminénsia Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, iha Tasitolu, Dili, loron 6 fulan Setembru tinan 2022. Ita hotu, timoroan ida-idak iha devér morál atu presta ita-nia apoiu morál no orasaun ba Dom Virgílio iha kargu foun. Tasitolu, tinan 33 liubá, dia 12 de outubro de 1989, Santu Padre João Paulo II, hamutuk ho Administradór Apostóliku Dom Carlos Trío de Ximenes Belo, ho amu lulik, madres no sarani sira, selebra Santa Misa iha fatin ida-ne'e. Iha fatin ida-ne'e duni, mak Amu Papa husi hela mensajen misionária: Imi masin rai nian no naroman mundu nian. Nia dehan Timor-Leste nia adezaun ba Deklarasaun Fraternidade Umana signifika ema ida-idak sei kumpre sira-nia devér nu'udar fiar-na'in. Prezidente Parlamentu Nasionál mós hato'o parabéns ba timoroan iha rai-laran no rai-liur, ba sarani katólika, ba nasaun nia di'ak no ba sosiedade Timor-Leste. Reportajen Ada Xaviera, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.